Tal non dal Pari e dal Fi e dal Spirtu Sant. La gracie dal nestri Signôr Jesù Crist, il ben volê di Diu Pari e il don dal Spirtu Sant ch'a sedi cun ducj vualtris. Di lu fâ ai sindics ch'a son presints chi, ai consigliers da la Regjon e un salût particolâr al president da la Comunitât Linguistica Friulana ch'al à volût jessi chi cun nô vuei e encja ai amîs apont da la Patria dal Friûl ch'a son chi. Al è simpri biel jessi inta chistu puest par impensâ apont di an in an apont chista zornada che a impensa apont la vita dal nestri beato Bertrando, ch'al à vût tant a cûr il nestri Friûl. E vuei a nô ch'i sin i furlans, apont, ch'a vivin chista cjera, a ni speta, i crôt, il compito di difindi ogni dì propit chei ch'a son i valôrs dal Friûl, parcè che i furlans a son un popul ch'a àn la sô identitât, ch'a àn la sô lenga e ch'a àn lis sôs tradizions. E vuai a chês personis ch'a volin puartâni via, apont, chiscj principis che nô furlans i vin. E i dovìn fâlu encja par rispiet di chei furlans ch'a son passâts prima di nô e ch'a ni àn lassât, apont, chiscj valôrs ch'a ni rindin propit una cjera cussì speciâl che encja il beato Bertrando al veva tant a cûr. E dopo i crôt encja che a nô ogni dì a ni speti di dîsi gracie al beato Bertrando cuant ch'i passàn devant di chistu bielissim puest, insoma, parcè che a è vera che il nestri comun, la nestra int, à un sant protetôr, i dîs jo, ch'al è lui, parcè che verementri i vin encjamò la fortuna di vivi inta un puest biel, inta un puest dulà che encjamò a si volisi ben. Cuindi i crôt che l'impegno di ognun di nô al sei chel di fermâsi un moment cul pinsêr a dîsi: Beat Beltrant, vuardini, judini a puartâ indevant chei ch'a son i valôrs da la pâs, dal rispiet, dal stâ insiemi, che a ni coventin cussì tant vuei par podê continuâ a dimostrâ di jessi un paîs civîl. Jo i ringrazi i predis encja ch'a ni àn dât la pussibilitât, a me in particolâr, di fâ il salût, apont, e i vi ringrazi vualtris par continuâ ogni an a vignî chi inta chistu puest par celebrâ la messa, par preâ, ma encja par stâ un moment insiemi. Gracie. achì par ricuardâ il nestri, come che al è stât dit te messe prime, sant, il patriarcje Beltran di Aquilee, un dai plui grancj paris dal Friûl. O sin achì par sintîlu ancjemò vîf tai nestris cûrs, su cheste tiere de Richinvelde, che par nô e je une tiere sacre. E cuant che o tornarìn a jessi parons a cjase nestre, cheste tiere e deventarà sacre par dute le nestre patrie. E il 6 di Jugn al deventarà ricorence nazionâl. Ma cuissà trop che o varìn di lotâ. I sorestants e viodin il Friûl come un pericul. E invezit al è il Friûl che al è in pericul. O sin achì par ricuardâ un brut moment che al à viodût furlans cuintri furlans, une des tantis voltis. Furlans, dut câs, sotans, che a àn copât chel che al voleve unî i furlans intun unic stât. Nol è rivât insom, ma nus à lassât une grande robe, une nazion. Une nazion che come un miracul e ten dûr dal 3 di Avrîl dal 1077, cuintri dut e cuintri ducj. Cuintri chel podê di turno che ancjemò vuê al vûl dividinus, parcè che o cirìn dome di resisti e o cirìn dome di esisti. Resisti par esisti. E a àn doprât ancje le nestre grande aghe par dividinus, cence savê, biâts ignorants, che lis nestris lidrîs e àn simpri bevût in chê grande aghe, che al è il Tiliment. No, no vin di vê plui une politiche pai furlans di ca e furlans di là da la aghe, come 666 agns indaûr, come doman. In curt, o varìn di fâ viodi che il Tiliment no nus divît, ma che invezit nus unìs di simpri e par simpri. Scomencìn a spiçâ i lapis. Chei che nus tegnin il pît sul cuel, e tancj e son furlans vendûts a le talianitât, no san che nô o sintìn che al è rivât il moment che il beât Beltram di Aquilee al torne a jessi presint, che le sô volontât e tornarà a cjapâ pît, a cjaminâ no cu lis sôs gjambis, ma cu lis nestris, no cul so cûr, ma cul nestri, che po l'è un dutun, come il nestri Friûl. E son passâts 666 agns di cuant che al à lassât le Richinvelde, par lâ a polsâ par simpri a Udin. Jo o sai, nô o savìn, che al à polsât avonde e che nus à tornât a dâ lis fuarcis par scugnî tornâ a unî il Friûl. Par chê patrie che lui l'à dât le vite, e cussì o varessin di fâ ancje nô, se no o podevin nassi intune altre bande dal mont. No a câs, tra tantis bandieris blu e zalis, lis sôs bandieris, o vin puartade une altre, simpri sô, plui adate a chei che no vuelin sintî o che fasin fente di no capî. Mandi a ducj. Preìn. Diu, che tu âs colmât di fuarce il beât Bertran, e tu lu âs judât a scombati fin a la muart, par difindi cun passion di pastôr i dirits de tô Glesie, da ai tiei fedêi di lâ daûr dal so esempli, par condurâ inte pietât e inte religjon. Pal nestri Signôr Jesù Crist, tio Fi che al è Diu, e cun te al vîf e al regne dutune cul Spirtu Sant, par ducj i secui dai secui. Amen. Il Signôr cun voaltris. Vos benedissa il Signôr Diu onipotent, Pari, Fi e Spirtu Sant. Amen. Lait in pâs, ringraziìn il Signôr.